My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Sonkamanga CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Sonkamanga CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Ndiye titokoze kuti mulungu lero watidalisa ndalaliki amavesi ndiye ntchito imeneyi atigwiranda amenewa monga tauza kale kuti tiwerenga pa numero 13 mavesi ondinena koma before chalalikiwo ndiye kuti tauziretu tazionera ready amene akhala numero 13 tiyambira verse 26 kulekeza 33. Numero 13 verse 26 kulekeza 33. Komanso numero 14 uyambira verse 1 uleza 12. Ndiye ndiyamba ndi kamwambikena kake ndikawerenga kale m'Chizungu ndi masulirete. A cat that dreams of becoming a lion must lose its appetite for rats. It's African proverb, right? Ndinthano timati mkuluwi kwete. A cat that dreams of becoming a lion must lose its appetite for rats. Cat timanziwa ndi mphaka ete amajaja makoswe. Ndakuti mphakayo ngati afuna adzakhale tsiku lina ngati mkango asiya chani kudya chani makoswe aja appetite chilako lako chongofuna kudya khoswe paliponse. So zili mphaka akakhala kani masana kani usiku imene akuyang'ana ndi chani khoswe. Zoti kunjakuliza kudya zina sakutani sakuzidziwa. So tifuna kuti Khristu asiye the appetite of mauchimo. Mauchimo tisiye appetite. Chilako lako cha mauchimo titani tisiye ngati tifuna tikakhale ngati mfumu ya ulemerero. Tikalowa mu mfumu ya ulemerero. Because mulungu ndi timati the Lion of Judah, Jesus said. Yeah, so if you want to be a lion, ngati tifuna tifanane ndi Yesu, tisiye chilako lako cha chani cha dziko. Okay? Ndiye muruanga kuti ndiveke bwino ndiwembe nokumasulira kati tiwerenga osana ndauleta. Pataliso kankhani kena kake nyani ambi nyani timadziwete amakhala ntchire pa phiri yekhaekha atu amaopa kukhala pazi zake ndisamazoti kuti mchire muja mulitika chani andiweye nyaniyo amaona kuti mphiri muja alimo yekha ndipo aliyense opezeka mphiri muja kandi nyani zake amamuthamangitsa. Ndiye tsiku lina anthu wina wake adapita mchire muja adatenga glasi lake ije limaonera lija kalilolete adalisiya mmene muja. Ndiye nyanuja pobwera adaona glasi lija ndipo ona adaona chithunzi. Ndiye chithunzi cha amaona chija samazira kuti chithunzi chake amaona ngati kwabwereso chani nyani wina. Ndiye saona chithunzi chija amaonekedwe chidali chonyasa chakuda chaumve. Ndiye uja adakuya kwambiri kuti munthu aumve uyu adzataniso kutchire ngati kuno. Ndiye chimene adachita amatola minyalo matani kumachigenda koma adalimba nayo glasi ijo mangophwanya. Ndiye tsiku linake munthu akuziyendera adadaboti glasi ndilophwanyika koma pali nyani akutani akugenda. Ndiye anamuzoti iwe nyaniwe tabwera pano chimene tikugendachi ndiwe mmene ulili. Moti zimene apa tikulibenso munthu amene ukutani ukulimbana naye ukulimbana ndi nani wekha. So Akhristu ambiri lero tili ndi bato ya mumtima tulimbana ndi nkhondo yoti kulibeko. Nyani amalimbana ndi chinthu choti kulibeko ete kulibe koma nali ndi vuto usozeli mwina nkhondo yademenya mwina for a week olo mwina so mwezi kumena kumenya nkhondo iti. Tsono Akhristu khala moyo womenyana ndi nkhondo yoti nkhondo yakulibeko timangoyika mutumu chimene chikhoza kukhala chakuti. Ndiye adawumuza kuti iweyo iwe mine ulilimu. Ndiye nyani adadzaseka ndiye adapita kukasamba ngasada dzonove waketi adapita kukasamba and became clean and mamokhala kutchire adamba kwakhala ndi ani ndi anthu. Kani imene tikufuna kuti anthu kukhala mu uchimo koma vuto limene tikuona tibati tikamakhala chifukwa mtima mwathu sipangapa asesi timaona ngati mtima wathu uli bwinobwino koma mtima uja mukawika pa glass the mirror of God mudziona kuti muli data yokha
muli umve ucho osaneneka. There's debt in our hearts. So if I get debt if I get pali mawu a Mulungu kuti tsuka kuti tilachita assess our heart. Tikaona mtima uchawo tigonje titsutsike. Tamva mawu akubatizapo. Amati ubatizo lezongeza zati zitatu. So zolinga za Mulungu kuti tikhale anthu omvera mawu. De tipitiza chonchi tiyapempha tsopano achotowerengera buku zitheka. Aha. Tatiwerengani buku limeneli. Numbers 13 verse 26 to 33. Numeri chapter 13 verse 26 leza 33. verse 26 kukalekeza 33. Mau otitsogolera alipo pa 13 akunena kuti atumidwa amuna 12 kukazonda Akanani. Tili katikati mwa malemba pa verse 26 akunena kuti ndipo anamuka nadza kwa Mose ndi Aaroni ndi khamu lonse la ana a Israeli ku chipululu cha Parana ku Kadesi, ndipo anabwezera mawu iwowa ndi khamu lonse nawaonetsa zipatso za dzikoli. 27 ndipo anafotokozera nati, tinakafika ku dziko limene munatitumirako, ndilo ndithu moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, ndi zipatso zace sizi. 28 komatu anthu okhala mdzikomo ngamphamvu ndi midziyo njamalinga yayikulu ndithu. Ndipo tinaonakonso ana a Anaki. 29 Amaleki akhala mdziko la kumwera, ndi Ahiti ndi Ayebusi ndi Aamori akhala ku mapiri, ndi Akanani akhala ku nyanja ndi mphepete mwa Yorodano. 30 koma Akalebi anatontholetsa anthu pamaso pa Mose nati, tikwere ndithu ndi kulandira lathu popeza tikhozadi kuchita kumene. 31 koma anthu adakwera nayenso anati, sitikhoza kuwakwerera anthuwo popeza atiposa mphamvu. 32 ndipo anayifira ana a Israeli mbiri ya dziko adalizonda nati, dzikoli tapitamo kulizonda, ndilo dziko lakutheramo anthu okhalamo, ndi anthu onse tidaona pakati pace, ndiwo anthu atali misinkhu. 33 komanso yomaliza tinaona konso Anefili ana a Anaki obadwa ndi Anefili, ndipo tinaoneka m'maso mwathu ngati sidzi, momwemonso tinaoneka m'maso mwawo. Nkhani siyachilendo pakati pathu ndioti timayidziwa. Ife tingofuna kuti tisunge nthawi chifukwa cha mapulogalamu osiyanasiyana amali pa mpingo pano. Nkhani tayimva. Tsono nkhani ndikuyang'ana lero ni nkhani imodzi yomvetsa chisoni pa ulendo wa ana a Israeli. Nkhani imodzi mwa zomvetsa chisoni pa ulendo wa ana a Israeli. Nthawi yomwe anthu a Mulungu anasankha utani ukhala defeated.
anthu a mulungu anasankha kukhala defeated. Koma pamene mulungu adalonjeza kale chani kukhala opambana. Malonjezo adati akhale anthu opambana ndipo akalowa mu Kenani. Koma anthu adapanga chisankho chosankha kukhala chani ogonja, kugonjetsedwa mu mtima. So nkhani ikunena kuti anthu awa amdali mwaone padali magulu awiri. Anthu 10 adapeka ripoti loyipa. Ndipo atangopeka ripoti yawo anthu onse analira. Ndiye panali Kalebe ndi Yoswa amene adayimirira ndi mphamvu nkwauza kuti yayi dzikolo Ambuye akalola tikatani tikalilowa. So mkhoza ono kusiyana kwa anthu awiriwa kuti adasiyana zoona pa ulendo wawo. Ulendo utuyenda limodzi koma takafika ku maloko tidakasiyana zoyang'ana. Wina amangoona za giants, wina amaona zakuti, wina amaona zakuti, koma Kalebe ndi Yoswa amaona ukulu wa Mulungu. Pamene anzawo aja amaona ndani? Amaona anthu zoopsa. Ndiye kuti chimene tikanda anthu aja mkati mwawo mnadzaza chani? Mantha. Usazilime Mose amabwera nkhonde tambika kale mu mtima mwawo. Already they are fighting, already they have lost the battle. Mena amanyamuka kuti ulendo ujoza ita ripoti kwa Mose. Ife mwana ulipopeka ripoti adabwera okuya atokhumata anthu aja because they are already defeated. Ifake Yoswa ndi Kalebe adayimirira kuti ngati Ambuye akhala nafe ulendo tikatani tikafika. Ndiye Yoswa ndi Kalebe samangana ma giants, iye amangana ndani? Mulungu. So difference ya ulendo wawo idagona pachani poyang'ana Mulungu. So chimene chimativuta kwambiri akhristu ife timangana munthu, timangana zimene zatizungulira, timangana mavuto kuima wala Mulungu. Ndiye tingokambapo nkhani ya maulendo, cholinga cha ulendo. Chimene tidziwa nchaonera kuti anthu ife tili pa ulendo. Njoka tsiku lomwe tangu abadwa lija. Pano tukamba pano tili ma different ages zaka zosiyana-siyana. Wena zaka ziwiri, ena 50, ena 60, ena samu afika ngakhale 90. Ndi ulendo umene tikuyenda. So nkhani kuti maulendo amene timayendawa chofunikira kwambiri aliyense adziwe kufunikira kwa ulendo wake. Aliyense adziwe kufunikira kwa ulendo wake. Kodi ulendo wa David kuti achoke ku nyumba akafikapo kapha Goliath. Mwedzo nkhani yake adatumidwa ukasiya sima kwa zibale yake. David amene amanyamuka sura amapita kuti akamenya nkhondo, iye amapita ukasiya chakudya kwa abale yake adachita kutumidwa. So mkhoza woona ulendo. Ulendo uwu cholinga cha makolo kuti alukapereka sima. Ulendo omweyo cholinga cha Mulungu kuti alukagonjetsa ndani? Goliath. The same trip. So ife tikuyang'ana kuti ino Mulungu amayenda. Cholinga chanu ngati munthu ndi chani? Kodi cholinga cha Mulungu polendo anu ndi chani? So mnaona kuti David atangofika adatangona situation yata sili bwino. Anthu 40 days ali malo amodzi chifukwa cha mantha. Anthu aja amamenya nkhondo Goliath asanaomaye naye. Nkhondo ya mu mtima. Amati akangomuona momwe adaonera anzathu awa anthu 10 aja ongochitatu mantha kubwerera kwakhala pasi. So nkhondo iyi ndi nkhondo ya mu mtima. Ndiye nkhondo ija amaluza koma nkhondo sanatani sanamenye. Ndiye zimene Mulungu afuna kutiuza kuti ulendo uliwonse mukamayenda mudziwe kuti pali njira ziwiri, cholinga chiwiri. Cholinga cha Mulungu ndi cholinga chanu. Ndiye nkhani yofunikira zolinga zitani zigwirizane. Ife zikangosemphana inu kaenda cholinga chanu just know kuti ulendo simukatani simukafika. So Mulungu angufuna kuti tikhale ngati achina David. Wodi weya kutuma ntchito zina koma upitako umakomanda situation ine yake kuti no, I think malo ano sali bwino, I can do something. Nyumba mwathu muno banja mwathu muno sizili bwino, I can do something. Nikhoza kupanga china chake kuti banja lili tukuke. Tsono ulendo wanu umene mnabadula nyumba muja, umene mnabadula ku Malawi muli ndi cholinga pamaso pa Mulungu. To change things, kusintha. Ulendo wina upasaso chidwi ndi wa Yosefe. Yosefe mbiri yake timayidziwa kumene ngoyambira nthawi imene adamuyika mu ndende. Ngati mmelenga bwino nkhanichi adangomuyika mu ndende. Farao anthu atakanika masula maloto adamuwuza kuti kule munthu ena akama masula maloto awulika mutengeni. Adangomutenga tsiku lomwelo. Ndene chonchi adapita ku Pilizoni kokamutenga. Madziwa ku Pilizoni mekumakhalira zovala chani akuti adasamba komanso adameta. So zuti sana libu situation ya umuntu umene amakhalira ifoti ndi kundende. Ndato adasamba adameta kuti awapita kwa mfumu. Ukafika mwenja adatanthula maloto aja ningodula adatanthuzira maloto aja. Nthawi mweyo adamukweza
ari weyo khala wachiwiri wolamulira wacha wa Igupto. So you can see somebody from kundende ukafikira pacha pa king. Ndiye mukaiona mbiri ya Yosefe kuti achoke ku nyumba kwa makolo wake abalaka chamuyika mdzenje adatani nkhani yake adatumidwa amakapeleka so zakudya ngati David emoja pita ukapasa chakudya cha abale ako ali kutchire yeche popita amanuka apeka chakudya kwa ndani kwa abale yanga koma kumuna ni situation imene kumana nayo mpano ukafika ku Egypt ukagwa mundende so taona ni mene Mulungu adamudzusira mundende moja ukafika pokhala cha the king second in command. So because ukuona kuti ulendo wathu tikamayenda umakhala ndi objective ina yake koma Mulungu ali ncholinga china kwa iweyo. So mulendo amene tikuyenda panopa ngati munthu ulendo tukamba za ulendo wa moyo si ulendo wachoka kuno kufika 22 years kuma moyo wanu kuti muyenda nawo bwanji kuti moyo wanu ndi cholinga cha Mulungu zikugwirizana bwanji chimene tati wala anthu ife ndikuona cholinga cha Mulungu pa maulendo athu pa zochita zathu ife tikuyang'ana mavuto amene tikumana lero panopa tingoti ntchito kulibe chakuti ichi basi we are just focusing zinthu ngati ziti zimene zija ndiye Mulungu choti tidziwe lero Mulungu amakhala ndi cholinga pa ulendo uliwonse. Pala anthu ambirimbiri amene khoza kupeka zitsanzo amene mawerengapo nkhani ya Yefita oweruza 11 verse 1-32. Yefita adali mwana amene adabadwira ku mayi hule abambo ake acha adali ndi akazi nda amuna wa bombowo adakakwatanso hule kukachimwisa kukhawo ni mwana Yefita. Ndesi pano zachitika choncho mwana ocha ngasiwa hule lusalera mwana nthawi zineti ndi amayi awa adamutenga mwana wakhala naye pa khomo pacha ali pa khomo pacha azibale yake acha adamuwuza kuti iwetu pano sukhala ife ukakhala pano ufuna tidzakugalira chani chumachi ndiwe pano pa sukhala chumachi ndi chathu cha abambo athu na amayi anga iweyo ndiwe mwana otani wakutchire chumachi ichi chanu suwene ukhala nawo pano adamuthamangitsa ndiye mukayiwerenga nkhani ija muthamangitsa kuti adzabwera nkhondo. Luso limene adali nayo munthu uyu adali ndi luso lomenya nkhondo ndiye akuluakulu amudzi munja adanyamuka mulondola adamulondola adakamugwadira timati mubwere mukakhale kwa mkulu wa nkhondo mukatithandize. Yefita adanena kuti inuyo kundifuna lero sije mnandithamangitsa. Mukuona ulendo wa Yefita adanyamuka adakamenya nkhondo ija adakapambana. Kuti mimvetse nkhani imeneyi ndi imene Mulungu asanapite adalankhula mawu ambuye munithandize chilichonse chotuka nyumba mwanga choyamba ndidzapereka ngati chani sembe. Adayamba kutuka ndi nani nyumba muja mwana wake. So mukhoza kuona kuti ulendo wanu ulendo wa Yefita udali ulendo wawo kwambiri wobadwira kuhule ozuzidwa osalidwa koma adayenda mozunzika kutayidwa zonse zinthu zochitika pakati pathu zochitika otayidwa koma taona limene Mulungu adakatembenuzira ulendo wake uchi adakhala wamkulu nkhondo. So tingofuna nena kuti ambiri tili munofe tikudutsa munyengo zake ziti zimenezo. Inenso ndi mmodzi amene madutsa nawo munyengo zimenezo. Inenso ndalidwa ndi amayi anga ndiyeta abambo banja litalani litathakale. So ndipo anthu ambiri amene background yathu tiyang'ane ndi ofoka uledwa ndi amayi. So mmadziwa ukakhala kuti uledwa ndi mbali imodzi maonena kuti adati suwadziwa mapeta koma anena agogwa ako matinda adati chifukwa akamasewera amamva mawu oti adati kumene adati wakusudani suwadziwa. So apa Mulungu akutitsimikiza unena kuti ngakhale uli mu situation iti imene yoyo don't worry, God is your dad. Ifake Yefita sana dandaula anangonyamuka. So taona ni chuma chimene adakapeza Yefita ni chuma chimene amamthamangisira chichi chambiri ndi chita apa simene adakachipeza kucho sapano. It means chifukwa cha defeating of the heart tupanga block madalitso amene Mulungu amufuna atipatse. Ulendo wathu umene tikuyenda tukhala pasi pa cholinga cha Mulungu. So Mulungu lero angofuna akhale pati pamwamba pa zimene ifeyo Mulungu amafuna kuti tizipanga. Ndikuyenga ndikankhanika chidule ka Samuel. 1 Samuel 9 verse 1-21. It's just a paragraph chabet. Samuel jimene alichitika abambo ake nkhosa bulu adasowa ndi adamutuma adalenga ndwa ntchito
ndali mu ulendo wake tukamba za ulendo wa munthu ende ali mu ulendo anaenda 3 days osayipeza adamuzwa ntchito chite tibwerere chifukwa abambo anga ayamba tani kutifuna ndiye tikhoza kuona kuti pa ulendo uliwonse munthu umafika pofoka umafika pogonja anduka gonja umafuna bwerere mbuyo monga zimene amachita ana Israeli amafuna bwerera mbuyo to ali ndife ziwala kudzichepetsa tsono uyu ataona kuti zatero wantchito adamuza kuti yayi malo ano tili ano pali munthu wa Mulungu amene amadza kumasulira ndipo akatiuza adapita kwa munthu wa Mulungu lero ngofuna tiwerenge zimene zidachitika atikumana ndi munthu wa Mulungu akuti adamusa kuti Mulungu ananena kuti wamuona akubwerapoyo ameneyo ndiye akhala mfumu amene adzamwe ana anga Aisraeli ndiyo chadadzankha kuti Saulo anayankha inetu ndine Benjamini fuko laling'ono la mafuko onse a Israeli ndipo banja langa ndi laling'ono pakati pa mabanja a fuko la Benjamini nanga nchifukwa chiyani mukunena zimenezi kwa ine mukuona already defeated so anthu tumakhala defeated ndi background yathu kumene tikuchokera ineyo chifukwa kuti ndachokera kumudzi makolo anga sanaphunzire ndiyo kuti inenso ndita sindingapange chilichonse background nimene kutipweteketsa nkhondo imene kumenya mu mtima ine kuchokera kuti kumudzi kucha nkhondo imene amamenya ana Israeli idachokera komwe ku Egypt amayenda nayo chilendo chonse chija amayenda already defeated amene uja sonse kuti adalibe masomphenya a ulendo wawo uja so nthawi zambiri anthu makhala moyo kuti umenewo already defeated ndisoona chimene chikuchitika panopa mukawerenga Yeremiya 8 verse 15 less 22 akuti kodi chifukwa chani lero lino chilichonse anthu akufuna mtendere koma mtendere umapeza ngati kulibeko mukawerenga Yeremiya 8 verse 15 akuzana zifukwa zake anthu tukhala mavuto anthu ufuna tokhala ndi chuma koma chuma chutheka sizikutheka ndiye mukawerenga Yeremiya 8 akuzana zifukwa zake tasiya direction chifukwa tasiya direction palibe munthu amene amatipanga guide kuti tiyende njira yolondola ndiye awa ndimangopeka ma examples ama ulendo amene anthu tikuyenda kodi inu muyenda ulendo wanji muyenda ulendo wa anthu 10 aja kapena muyenda ulendo wa anthu awiri aja Kalebe ndi Yoswa amene masomphenya anu mumayang'ana Mulungu kapena masomphenya anu mumayang'ana zima giants zimavuta zimene mukumana nazo inu nkufika pa level yoti ife ziwala sikumnyoza Mulungu umenewo inu Aisraeli kuiwala zonse Mulungu adachitira zija kwayendetsa pa nyanja kwamira nkhondo kwapatsa mana oseja kuziwala koma kuti ife ndani ziwala tafikapo anthu ambiri tumakhala moyo ngati kuti umenewo ndiye chimene tikufuna apa nchonena kuti tiye tikhale mbali imodzi ya mayankho tikhale mbali imodzi ya mayankho tisamangoyang'ana mavuto nthawi zonse ife mavuto satha ndiye china nchonena kuti ifeyo ngati anthu chimene chikufunikanso pakati pathu tigonjetse nkhondo imeneyi nkhondo ya mumtima nkhondo ndikamba apa ndi ya mumtima m'maganizo mwathu mucha muli vuto lalikulu limene ifeyo anthu ambiri sakuliona amanena kuti mukuona madzi achita bata basi msaganizo kuti pasipa palibe ng'onayi madzi achita bata musaone ngati kuti pasi palibe chani ng'ona ifeyo tioneka tofatsa muno koma titati tionani mumtimamo nkhondo zili mumtimamo zoopsa zati zibwerapo bwerapo kuti Mulungu ationetse nkhondo zili mitima mwathu zoopsa koma pano tatani tadekha phe anthu umationa umati akhristu akusonkha manja akhristu odalitsika ali ndi abusa ati utasidika nyenda akhristu aziphunzitso angona bata lokhalokha pa msonkha manja koma taonani munthu alowa musonkha manjamo ng'ona zili muti muntimamu muli zing'ona zoopsa so kuti tipambane tiye tigonjetsane chani nkhondo akuti kuti tipambane nkhondo yakunjako tiyambe kugonjetsana nkhondo yati yankati ndiye chifunika tizipange assess tiwerenge mukawerenge jeni Maliro 3 verse 10 akuti tidziyeseni kuti moyo wanga ndikuyenda nawo bwanji kuti Mulungu ndikuyenda naye bwanji tadziyesani nokha kuti anthu timadziyesa motani inu munthu momwe udabadwira osafunsa konzako kuti udine chikheto changa ndi chotani
kweni ndupanga zotani osafusa olonga pena kongo kako ni nthawi mujala chitira Yesu munja kuti anthu akamandiona amati ndine ndani. Ineyo ndikwasiyeni umboni. Ine ndi munthu mmodzi amene mamasukira ana anga ndimawuza kuti muzinthu zaziona zokhazokha. Mfamu kwandinamiza ndiye libodza limenelo lipitira kwa anthu enaso. Ndiye ndawuza kuti anyway paja ndimalemba mabuku mmadziwa eti ndiyo ndilemba buku lina lake limene mafuna kuti mwana aliyense apeke umboni wa ineyo. Ndiye umboni wake uja ulowe mbuku muja. That is legacy. Kuti ana amandiona bwanji amaniona kuti ndine ndani. Ndiye umboni mene adandipatsa mwana uja situti timacheza nangolemba sitimakhali magulupu kuti ani mati WhatsApp eti suti anacho kuti nawatenga kuti bwani pano tikambirane ayi. Ine nangolemba pa kagulupu kathu kaja ka family kaja aliyense atangolemba imene amandionera ineyo kani zofoka zanga chilichonse. Ndiye mwana wina adalemba kuti anyway apa ndingolenga be muchizungu titanthauzira akuti ndiyambire apa I can add okay on balancing tasks nango chita kote exactly zwana ndoza zijet on balancing tasks family work church sukulu and charity. You overcame pressure, yet you still offered a helping hand to others. Despite the tough times you passed through to reach where you are now, you never placed stumbling blocks for us or for others. Instead, from your mistakes and hardships, you helped others learn and walk a better path. Zolemba zandani za mwana wanga. Sumboni meneo. Umboni wa life udakali moyo mwana kuchitira umboni. Sile gase mene. Mukazili ana awawa ngada ulemba umboni awawa. It means ana akulandija the vision. Because akuona ife ngati kholo zimene kuchita. So that iye ife ngati makolo. Tizikhala omasuka ndi ana athu. Tizaona ma vision athu. Ntchito zathu zizitani zizionekera. Chifukwa chonena kuti zipadachita aja anthu 10 aja. Kuti amene aja ngapenge chikhedo chabwino banja. Ripoti yolakwika kubwesa chipulikiti pamalo anthu wose kulira zochitika zimenezo. Munthu mmodzi komasokoneza gulosi. Tsono kuti banja la choncholo tikakhala choncho zilongosokamo. Tikhale ndi mtima oleza okonda Ambuye. China choti mwina tingokumbutsa naso ngasi tuyendera nthawi eti. Tingoona kuti chifukwa chani kuopsa kosamenya nkhondo za mumtima kosalimbana ndi nkhondo za mumtima umangolembana ndi unena anzako ulembana ndi unena anzako kuopsa kuyende chani. Aisraeli aja adaluza nkhondo asanatani asanamenye taluza tuzi nkhondo apa pakati pathu papa pano padafoke lathu situchita pasogolo tangoyima bwanje paja mudzi wakale banja langa asili kuyenda apa pano panikokhala chifukwa cha wana zochitika. Already defeated. Komaso mmaluza mwayi umene Mulungu anena kupasani. You lose opportunities. Israel ndati muone nkhanichi adalephera mulowa mu Kanaani. Mulungu adayilonena kuti aliyense ambira zaka 20 pitoko salowa mu Kanaani. Onse adafera mu chipululu. Ifake mamva kuti anthu aja adayenda zaka 40. Ulendo uja udali wa masiku anga 40 days. Koma adayenda zaka 40. Mulungu adatembenuza zinthu zichi. So mkhozo uone kuti chimo limene apanga anthu awa idakafika ngakhale ku generation yawo idakakuza ngakhale ana. So muzo kuti machimo amene tusewelesa lerowa nkhondo zimene tuseletsa mumtimazi zizapanga affect ana athu. Komanso pano opate kuzuchitika kale ana athu ala already affected. Sorry nomaphatiriza chizungu kama ngobwera. Sorry. Koma tifonena kuti ana athu zikhedo ziwetu khalazi ziwapanga zikuakhudza ndipo zikuwaonongera tsogolo lawo. Adazusana kuenda zaka 40 zinthu zoti adakatuyenda ulendo ja masiku 40. So tikhoza kuona kuopsa kosunga nkhondo za mumtima ndikodula kwambiri. Chifukwa umakhala pamodzimodzi madreams ako amatani amafa.
ndiye chimene aona pamene pajapo chimenecho kuti ana Israeli maganizo onse adali kuti ku Igupto ngakhala mindset. So nkhani ndikuyambirana apa ndi achani mindset change pachizungu amaterete tisinthe kaganizidwe tisangoyang'ana zakumbuyo tizayang'ananso kuti kutsogolo. Better days, masiku abwino anu si amene mwadutsamo aja, masiku abwino anu ali kuti kutsogolo. Ndiye zimenezo tizikumbukire kuti masiku anga abwino ali kuti kutsogolo. Ifake Masalimo 43 verse 5 aunena kuti kuli chifukwa chani anthu inu mangokhala okhumata basi nthawi zonse oti kufunsani zimene muzikamba zokhumata zokhazokha kope zodandaula ali chifukwa chani. Ndakumpempha Mulungu auti ayi ine ndidzalemekeza Mulungu zokhumata zosinditani sindipanga nawo, zokhumata zanuzo sinditani sindipanga nawo. So Mulungu afuna kutilimbikitsa kuti tipewe kukhala moyo otani wokhumata. Mwina timalizire apa 2 Korinto 8 verse 1 to 5. Mkhozo mango olemba koma ndingofotokoza nkhani yenu. 2 Korinto 8 verse 1 to 5 aunena kuti abale tikufuna kuti mudziwe za chisomo chimene Mulungu wapereka ku mpingo wa Makedoniya pakati pa mayesero owawitsa chimwemwe chawo chosefukira ndi umphawi wawo otheratu anapereka molowa manja. Angofuna kuti anthu awawa adali pa zinthu zinga zoopsa kwambiri, adali pa mayesero andito mayesero akuti sotu oopsa usane mayesero wambayi. Ife timanimzana kuti ngono tili pa mayesero kunja kuti uli zinkhondo uku anthu asokopita koma chikhristu chikuyesedwa nthawi imene ijayo. Koma ifeyo mwina tikangokhala kuti kavuto katikulira koma si mayesero ake kuyamba kudandaula. So apa utero kuti anthu awawa adali mayesero owawitsa komanso aumphawi otheratu. Tikamba nkhani ya umphawi amene mmadziwa nkhani ya umphawi ana skulu mulimo munali dziko la Malawi amatilipa namba chani ku mayiko osaukitsitsa number 3. Ndiye feri machilo nyadira ife ndi osauka atilipa namba chani langasida zolera kuti munthu namba 1 namba 2 ndi amakhala wanzeru kwambiri ati ndiye feyo pajama the highest 1 to 3 ife nkumanyadira zimene zichi. Tsono kunyadira kuti akuti feyo ndife dziko losakutsitsa pa namba 3 sizomvetsa chisoni zimenezo mwa mayiko onse aja ife lero kusankha kukhala osaukitsitsa. Andiweyo ngati munthu pawe khaso nkuvomereza ziti mtima umene ucha anzathu aku Makedoniya adakana ziti zimenezo adali pakati pa umphawi koma nkhani okhala sanavomereze nawo. So inu yo mentality yoti dziko la Malawi ndi losaukitsitsa munthu mwani ndani jokemo do something pawekha ngati munthu panga china chake musadzamveso mauti ine ndinosauka ayi Mulungu akukana apa anzathu adapanga ziti zimenezo. Ndi akunena kuti motero ndikuchitira umboni kuti anapereka mmene akanathera ndipo mwinanso kuposera mmene akanathera kupereka. Osauka aja analipempha motiwumiriza kuti tiwapatse mwayi woti nawonso athandize anthu oyera mtima aku Yudeya. Iwo anachita mopsolera mmene ife timayembekezera. Choyamba anadzipereka kwa Ambuye ndipo kenako kwa ife monga mwa chifuniro cha Mulungu. Anthuwo ali mayesero, anthuwo ndi aumphawi otheratu ngati dziko la Malawi tunena amwati. Koma kuti atabwera Paulo zinadapanga anangobwera munthu wa Mulungu akuti amachita tukapempha tatuzani mukuti tithandize ndani uchita upempha isozi mumtimamu muli chilakolako chofuna kuthandiza wina. Tsono munthu osauka achita upempha tithandize ndani ndi akuti ati mafuna mthandize kwabwera alendo olalikira. Okay, ndatu adabwera ntcheche munja choyamba adadzagwada pasi kuthokoza Mulungu. Ineyo ndili mumphawi koma Ambuye kwa inu ine sili mumphawi amulichi ndinopambana. Atatenga zinthu zawo zijakuyamba kutani kugawa tsopano chifukwa kuti adapanga extraordinary kuti zimene munthu osauka angachite si zimene amayembekezera anthu.
lero rumarumba mwaphumu mutatseka-tseka nemazipi nkhani yake ndinosauka kumadera kuti kwafa uku chituko cha kumadera chafa chito yake yayi rumanga cha chimbuzi rumanga zakuti kuchalichi kuli zakuti muona defending kuchinjiriza chimo koma zathu asana chinjirizetu amachita usakasaka kodi kwina kuti panopa tikambeza ifeyo tachokera kumidzi kwathu kosiyanasiyana panopa kuli mavuto adzaoneni ndani akusakasaka kupita kumudzi kwawo ukaonako ena amene akuvutika kukakhala ukapatsa kukena kake palibepo akayimba foni paja mudzi wakale kuli chaka chino kuli chani njala awatu samangana ziti samangana zimenezi amangana chisomo cha Mulungu pa moyo wawo chimene anena chochoche pa chijamatani amakayira anzawo tsono mwachidule tingonena zimenezo nena kuti tisadziwane ngati ndani ziwala kodi inuyo ndinu Kalebe kapena chiwala tangofunsana nkona kodi nzanga ndiwe chiwala kapena ndiwe Kalebe koma tu titanene muona mtima aliyense pasipa ilo dziwira kuti ndine ndani chiwala ndiye umalize wanga ndimalize chonchi chimene amachita Satana pa moyo wanu pa moyo wanga amachita control my mind choyambirira amagonyesa cha mtima wanga ndiye akandikonyesera mtima uja chino amapanga yeyo nawo amandipanga influence amandipatsa mphamvu zopanga zinthu zotani tsopano zolakwika ndiye nkhondo imene adamenya Satana choyambirira adakonyesa ka mtima wanu ndizo timaziona kunjazi chifukwa inu yomwe otani ophedwa kale mu mtima Satana adapha kale mitima yathu chifukwa tikuti living a defeated what life chinthu cho chili kali mwanga koma ndichotani chakufa chibe mphamvu chifukwa Satana adagwira kale ntchito moyo wanga so nkhani imene Mulungu akufuna tentimenyana nayo nkhondo iyi ngakhala nkhani ya mavuto ni ratose tikangana zokumbwero sefe ine tikuyamba ntchito wanga dambira ya matija Caron boy yonyamula makaroni town kumaliza tu school ena tumuti mkangomaliza school mankhala pa nyumba aludikira ntchito yakuti ya ku office ife lero tikamaliza school mangogera yonse bola ntchito basi mtano ndikapita pala ndira pacha pala shop ina akamati participation singabise ife zote zilandichitikirete pala shop ina akamati participation but over think ali cha ku center kuja pena pake apo naona hapo participation ndiye mimi unja tidakalwa ntchito yonyamula makatoni njo kubwala njovu mujama tikatundu katingani kubwala njovu mathamanga nayo kuti udusalta onje kena ako wati banga promotion awati muzigulisa zimalekodi muziguma zimalekodi zija ukhala pakhonde pacha malekodi pano ndazipanga zimene zija so mukuona ulendo otupandira nawo ukudekha ukhoza kufera panjira ndi ulendo umene uja tadutsamu kenaka talowa mbomu kenaka sukulu kenaka maulendo asukulu kenaka tamba ulimba mabuku can you imagine munthu ayambira onyamula makatoni lelo is an offer olemba mabuku muyiona bwanji nkhani imene so tunena kuti munthu aliyense pachiyambi amakhala ofoka koma ukangopilira njirayo osasemphana nayo muzalandira cha dalitso lanu amen. Munthu uli ntchalichi kumaganiza kuti Yesu atabwera pano ine wanga ndi ogehena ndiye kuti kumwambako opita siwazigonjetsa kale mtsogolerana nena kuti kawerenge buku Maliro 3 verse 30 tandiuzani Bible langa la chizungu nkatsegule buku lanje Death 3 Hallelujah. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msokamanja CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.